Ai Mosoti. Abantu mbalende tombugeri gitureri. Barabe abantu. Abantu tata bamaru. Aba bechanga. Tata kora bwe. Ngambake. Igo. Oh no. Abantu ambara bakunywa maru. Umuntu raki abantu bamaru barefani sana. Umuntu akunywa maru mwagostane. Tuomanira agantaga sinini tu. Nandwete chiro kandigere libobe. Akuna kwanto tokuomanira. Umuntu amakwenda anywa maru akunyitubisi nini. Achitata cyo gote yumetekene. Ojo ko musomo ichire guni. Hata. Agote bina bononje inywa maru magocha Mosoti. Etuki age songolete go chigoro. Yani ngogote yekene. Ngwe kolina naki ngokora amana maru ago nkwani lakini ngogote yekene. Kose kwanyoro muntu ngantindete. Onya goncho gane para gokomera na bantu onya kobarama morogoba iga. Gokomera na umambiri yo go ngikwaye kundamira tata morogoba. Ngaya yatalinje gagi yori na tindete. Na maru engokwana tata kuririria machacha akagokwana. Maru tali mache. Beka macha iyo echuba imebono ya kumeko ya tenga kwana. Na kwane ta go kwana tabiembe sana muna maru engokwana chitabie echo motige ande twanyora ngaki mwanya na riri mono iryo kani mono ngiki takonywa maru ngo gosaria ngaya ngaki ngo tige ndagira ndia maru abendagira umuntu nuranywa maru boriga ngo unore basokora lakini abantu hani amaru na amabe noen abantu akwanza mokoni amaru ntora kanumete it's a source of living nkonyoro chibesa kuruororo lakini bono tigakoneria abana bale inseye myaka 18 amaru ta mwatsaliri abana banyora muone iri abana abasinini babande umushi umyaga kuru sukuru toroka kuru sukuru liga ngakasoma umyokire changaime orie mesi yabando chire kwebe mesi asenja tindete wakirugo jire nengo masoboka amatuka makake asenje ya maru ayonywete ogorugana kanyasore esukuru yasinye mwana tatu magotige sukuru mwana utige sukuru asa koiba igo abantu ba maru nainu kero mokoni amaru tengalingo mokoni uyo bwate besa mwamoneri bali mokoni bakori utabwati kakonara ominyokio chigo taori bituma koru nyomba ominyokio kamateguna gendo ngoyirie kirogo omuntu okoletere ngoko no mete byapita bwati ngoko mwaye makoletere ngoko na ngama mayo maida chigoro moboli kaikwa rusia ngokei komete byapita tugeti ngoko ama akoletere ngoko yakoleterwa kwabwata lyo kaboli esiyaru arafu nanda abanywa ababuli ba marwa twara chinsoni naino ake ikiagera chitabinchire mubwate chigo chabobe kwanyora ngakie mogeni urule gosenyorobi gosembosonga gosenga yaro gosengeroka didi ikire ngoko bayaga kiuka bwate mabe kwayanga ki toji chenji chiega nduma den tinda tiganda gereliane ngahenta chenji ngende njendo ngakiba ko ke baba bana yani obukerabe yani mokole tobo soku sana asigo etabiye ekome eketura ngo babugari mobutore kuratiga abantu abamaru bakoni amaru kere kwa ruru umuntu otindire mono tiga kogenderera komoneri senchotete chibesa igo bantu rochi kwasalire family yo muntu komoneri bagwa mwareri mwagora rochi koma ni kubua emana rochi koma ni kubua emano gotigo muntu onyura amaru arare mwao komaite byapina na kinabwate mukae nyomba na abana bwente kwenda gure breakfast mambe bende school chitabe bunejo monyoro sasa banywa amaru na baoni amaru tiga babugeri gatura ari asengenjo chisa chanyorire tabiembe sana babugeri wewe